Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat. Ya Habibi. Nah, kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Sayyidina. Ya Allah, Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, Tuhan kito, Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tulan sudaro, assalamualaikum ya ikhwani. Dengar kiasan kapado mandiri, kullu nafsin zaikatul mauti. Oh, tiap-tiap nan barnyawa manangguang sakik jo mati, tidaklah dapek dibandiang lai. Eloklah kini bakiro-kiro hari kiamat, apobilo tibo zaman barubah dari nan biaso, matoari tarabik daripado matinyo, makolah turun angin yang tangkas, kayu-kayuan saumpamo kapeh dipusiang angin tarabang ka ateh, sawakatu itu Dajjal lah lapeh kan mandayo insan bagageh-gageh. Oh, alam nan kalam, nyawa lah rareh, tidaklah dapek maimbau mandeh. Walai alam, parang bajompa, bumi nan leba, habihnyo pijak. Oh, Makkah jo Madinah, hanyo nan tidak, Baitul Muqaddis pulo sawatu, Dajjal tak dapek lalu ka situ. Ado sababnyo mako bagitu, malaikat maambek baribu-ribu, itu tandonyo kiamat badiri. Alemu lah ilang, guru lah mati, tobat nan indak ditarimo lai. Eloklah tobat di zaman bakini, jangan manyasa kamudian hari. Oh, sabuahnyo lagi, nan ka dalam sidang lah banyak kajadian di maso sekarang. Bia di Bukittinggi, walau di Kota Padang, bia di Batusangka, walau di Padang Panjang. Oh, bia di Solok, walau di Alahan Panjang, bia di nagari awak, walau di nagari urang, bia di kampuang awak atau di kampuang urang, bia di kamanakan awak, walau di kamanakan urang, bia di adiak awak atau di adiak urang. Talabiah-labiah bana ka gadih-gadih jo nan bujang-bujang. Jo kalau nan gadih-gadih ka kito pandang, lah suko mamakai nan senjang-senjang lai, pakai sarawa pensil lah tasingko pinggang. Oh, ado nan pulo ngeri dipandang, kalau nan laki-laki jo kaki-kaki kini lo pakai galang, talingo kini lo pakai sobang, lah batambah pulo jo barambuik panjang. Rambuik nan itam lah bacolo pirang, atau babantuak babulu musang, kadang lah bantuak turis datang dari Japang. Oh, kadang-kadang babantuak kanai randam racun ilalang, satangah dipandang anak bujang, iyo lah bantuak baruak gadang, kini lah patuik lah tibo lah banjir bandang. Oh, itu tandonyo lah tabaliak pasang, lah patuik dunia dihoyak dek bancano gadang. Lah salupak sajo sawah jo ladang, balun baralek minantu lah pulang, oh, nak jan. Lah ditompang, oh. Lah sampai tabaka dek rumah gadang Minang dek, oh. Iyolah. Oh, alah, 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 ilah, den alah, illallah, la dia lain, yo, wahai Tuhanku. Oh, Rabbi, la den lain, ada yang mati tu, ayo urang di Makkah lai sabana baliau Rasul lai kulifa. Ya Allah. Ya Allah, lai badiri. Iyolah dengan sandiri. Lah kiamu, lah bina besi, lah dia itu si. Ipadnyo ai barakat lah desopa dari junjuangan kito. Onai lah dapek lah malah dek kami, dek ka mangambang itu. Ori tu. Ka mangambang lah pituah. Iyolah di muko bang. Asamo hai, tetapi lai sabalun lah dikambang jo ori tu. Oleh sabalun kami sabuik. Ini apo-apo si, ingat jo lah taralabiah lai dahulu. Iyo, ai maaf di. Ipintu hadirin, lah jo hadirat, tapi nonton basamo. Lah dek alun lai nyo ayah, lai sarato bundo. Kapimpinan adenyo pondok nan mulo parang. Atamu lah dek kapado ne buya-buya, lah nan ado di isi ko. Oleh sarato lah angku-angku kami indak lupo. Oleh kapado lai anak santri, santriwati jadi ijo. Ai kapado lah panitia lah dipalakan. Anak ko lah dek alim, lah dek ulama, lah urang saigamo. Ai kanini ado jo mama ka pangulu dan rajo. Endek ka cara di endek tau jo pandai, dek lah dicandu. Oki yo. Ka pemuda lah jo pemudi. Lah generasi mudo, hai kapado ketua pemuda, lai kami tak lupo. Kapado lai alumni demikian. An pulo lah dek kapado kaum bundo kanduang sarato pekan. Akanyo istimewa lai nyo bana dikarenakan. An kito hai dikarenakan lah dinyo kami, le samo tukang cun. Ori tu. Katopan lah singgah lah urang bari. Inamo lah dek kapado Cimpago Sati bilangan ka. Aduh. Onde lai sambut, onde lah salam. Lah dari kami ba. Aduh. Iyo, di nan lah dari. Elah, elah, kisah. Nan dari Saro. Kuaso lah dek ilok. Iyo. Alah iyo. Alah iyo. Alah iyo. Ya Allah, la ilaha illallah, ya Maula, ya Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, Allah. Salam dari kada ganti. Lai basi jo baso. Ayam mulai anai. Ka ganti siriah pinang. Lah di dalam lada curano, lada Nabi Allah, Allah. Ganti maroko. Lada tembakau, lada nyolonto, ayam mulai. Assalamualaikum. Lai nan mulo lah paratamo. La ilaha illallah, Allah. Waalaikumsalam. Bilangan lai kaduo. Ayah mulai andai. Oh, lah selamat datang. Lah selamat lah nyo tibo lah dana ilallah Allah. Lai antaro masyarakat jo tukang curito. Den anio diringan-ringan lah dak iko namonyo. Lah di Nurul nyo yakin lah dak kan jadi. Hiduik. Lai jo salam, lai kan ganti, lai basi jo basuo. Lai kan ganti siriah pinang di dalam curano. Nan jo kalau lah silawat, lai kan urang lah singajo. Dek lah lagu lah dak pun kurang, lah dak lai buah nan tidak ado. Lah dek urang lai nyo ameh, dek kami iyo timbago. Lah dak lai sungguah lah dak bagitu, lah dak lai dengar lah melah sayang. Karano dek wakatu iyo lai talua. Kona kami lah dak nyo cubo. Agak lai sajama. Samintaro lah dak maroko, yaitu topan lah dak singgal. Ado ai buahnyo iyo elok nan lah timbang. Lah dak dapek lah dak padoman, lah nan dek mudo lah dek nan jumbang. Nasi nan lah masak di dalam iyo badiam. Lah dek sambil lah dek manuai, hai mandapek lah nan bilalang. Lah di dalam lai mambaca. Oh, dalam baloi tarpegang. Lah buliah di dalam iyo baranang. Dek lah sambil lah dek mambaca, lai baloi lai tarpegang. Lah ko ameh nan lah buliah, iyo paruik nan lah kanyang. Tantu lai balah sanang hati, hai babaliak lah dek nyo pulang. Lai kato lah mukadimah, lai sakian dibaco. Oh, dah lah kini lah nan diansua. Bakarajo. Hai ka bidang lah pengajian, lah kami arak lah kato-kato. Lah dek karano pengajian iyo pentiang di kito. Dek lah pentiang nyo dek sakali manuruik jalan lah di agamo. Lai agamo lah Islam itu lai agamo kito. Oh, dek lah inilah pengajian lah di awal nan mulo-mulo. Yaitu dari Langkisau lah urang bari banamo. Oh, dek lai dengan lah dek bismillah lah di awal lah kato-kato. Lai nak dapek kabarakatan dek kito basamo-samo. Walau urang sia pandanga, walau kami sia pambaco. Lah sabagai lah dewek janganlah dari kami nan baduo. Yaitu dari lai Langkisau kini di dalam lah bakarajo. Dek lai ko lah pengajian dari kami baduo. Oh, simak-simak lah dek kana bana, hai sajalek lai jalinyo. Dek lai wahai lah dek sudaro, iyo lai kacil jo gadang, lah kito ka dunie lai pai badagang. Oh, mancari lah dek nyo uang, lah ka dibao lah dek nyo pulang. Ka untuak lah dek balanjo, lai pagi lah dek jo patang. Cilako malang ai kiro lah nyo diri. Dek lai yo Nur lah disangko lah dek lai Tuhan tu Rabbi. Ka gulincir lah di situ, oh lai sansai lah diri, malah tingga lah di dunia ini. Oh, dek lai raso lah dek kana bana, lah di zaman lah dek bakini. Dek lai elok nan lah paham, sapanjang lah dek nyo kaji lai sakamislihi lai kalam lah nyo Rabbi. Dek lai indahnyo bami salah, dek lah tidaknyo basisi. Dek laisa kamitslihi, oleh cubolah bandiang. Lah paham lai baraniang-aniang. Lah ka ditampi lah danyo tarek, lah samparano lah danyo sariang. Tuhan Allah lai nyo kayo. Oh, indak lah dek tarbandiang, lah indak bamisal, lah indak lah dek bajudu. Dek lai dalil yang kuat, lai yo kalam Tuhanku. Dek lai janganlah kito baragu, lah dinyo ragu. Itu ka tingga di nyawa kan pai. Oh, dek lai Allah lah dek jalilun, dek ka tampek lah nan baranti. Lai ka tampek lah dek bapegang, oh, manyarah lah dek kan diri, manyarahkan untuang kapado lah dek Ilahi. Kan dipakai arek, kan dibuang mati. Kan dipakai hiduik, akan lah dilompang mati. Oi, wahai saudaro, den alai karib jo kanduang. Mamahan alemu, janganlah melah tangguang, lalai dari mulo awal, mulai sampai ka ujuang. Oi, umpamo mangaruak lah dek sahabis lah dek nyo garuak. Di angin bartiup, di ombak basabuang. Kapado Allah lah disarah lah dek kanuntuang. Oi, nah salamat badan, den alai pulang ka kampuang. Di kampuang akhirat buliah lah dek balawang, lalai paham si Arif. Olah di sano lah suang, oi, indak tarkambek lah nan dek bukik lah dek jo gunuang. Wahai sahabat, bitolan saudaro, pandang ka Tuhan baawal lah dek bajangko. Laisa kamitslihi, lai pikir bandiangnyo. Pandang ka Tuhan baawal bajangko, lalai. Laisa kamitslihi, lalai pikir bandiangnyo. Dek talampau tinggi, lalai jatuah lah tatimpo. Dek talampau dalam, jadi binaso. Dek mambuang kulik, lalai bijo lah binaso. Paham alemu, iyo jokok kapala. Pandang ka Tuhan lai jadi marawang, lalai. Tagulincir di situ, lalai kito lah malang. Oi, saudaro, lah nan di ko, lah nan sahabat. Pandang bana jo pandang marifat. Hanyo jarani, lalai mangkonyo lanyap. Bagitu mangko adalah asa sahadat. Kalau kito lai mamakai tarikat, lalai randah jo tinggi, lalai dalam jo dangkek. Pandang ka Tuhan, lalai supayo nak tapek. Dipandangnyo wujud, lai alemu lah dapek. Dipandang alemu, Allah nyato zat. Kok dipandang iyo zat, Allah nyato sifat. Lah dipandangnyo sifat, lah lalai rasia lah dapek. Lah dipandangnyo rasia, lah nyato Muhammad. Taruih ka sarugo, lai salah lapan pangka. Indak bagitu, lai tarikat dipaham. Ma'arifat kito lai jadilah karam. Lah samisal parahu di dalam lautan. Lah diambusnyo angin, lah jadilah karam. Oi, saudaro, cadiak jo pandai. Musik lah barapo lai dunia ka dipakai. Akhiratnyo juo, lalai mangkonyo sampai. Balajar tarikat lai, janganlah lalai. Lah salamonyo umur lai, janganlah pasai. Dalil iyo jo tando, lalai handaklah intai. Syariat tarikat indak bacarai. Nyatokan alamat lai, janganlah dihewai. Lai janganlah kito lai samisal bangkalai. Kok indak mau mati, indak ka sampai. Oh, dek lai kiri kanan, nyo lai ramuak dan racai. Ka narakonyo juo lai tarajunnyo bangkai. Ado lai wahai sahabat, ditolonglah saudaro. Dari soal pangajian sakian lah dibaco. Sakian iyo nan dahulu. Oh, dari lai kami lah nan bado. Yaitu nan dari lah dalam kisah kini di dalam ai batarajo. Oh, dek nan dek alah sakali surang kami mangambang nan curito. Dari lai Topan jo lah Singgalang, iyo, dek nan mulo-mulo. Manjadi si pangkalan si pokok, oi, dunsanak iyo di pondok nako. Sabagai yo dek nan lai tuan rumah mananti tamu, ai, nan ko tibo. Nan manjadi tamu lah dek agungnyo tipak di badan kami lah nan bado. Yaitu nan dari dalam kisah. Nan datang dari Desa Ruaso. Acara kito di malam kini sabana mariah yo di tampaknyo. Meriah nan iyo lah danyo bana sabalum acara sabalum nako. Iyo balelang lah singgang ayam sabana bakuam peo de basamo. Oh, den nan de singgang ayam nan gadang ampia sagadang kapalo denyo kudo. Sabana balomba yo lomba bana manuju jalan ka sarugo. Talabiah de labiah lah denyo bana marapulai nan baru diangkek cako. Iyo bamacam-macam suaro tadanga iyo ai de ka muko. Ado marapulai de nan baru, ado angkatan nan tuo-tuo. Oh, de nan de bagitu denyo bana, de nan sabanta lah denyo cako. Alah nan ado labiah sajuta, de nan de uang ai de ka muko. Ado dari tuanku Desa Karek angkatan limo anam ai ado pulo. Ai ado nan tuanku-tuanku kito nan mirip jo wali hai denyo songo. Sabana yo den lah denyo sanang hati yo ai mamandangnyo. Lah dapek nan iyo lah deko kepeng lai sarajuik onen bahelo. Apo lagi tukang lah deh hoyaknyo, memang yo den nan lai santiang pulo. Yaitu den nan lai buya kami, badannyo sabantuak urang sumo. Oh, den nan lai badan ai denyo gapuak mirip petenju Pram Bruno dipandang jo mato. Sabana mangalabuik denyo kepiang, iyo ai nan tibo de ka muko. Nan tukang nan iyo lah de hoyaknyo, yaitu de buya denyo kito. Den nan liau bana pasumut maina rohani namo lah de hatinyo. Demi untuak kebaikan basamo lai bakuampe sabanta cako. Oh, den nan de alah balomba-lomba manuju de jalan ai ka sarugo. Marilah kito baramai-ramai. Oh, den nan di malam ai kini nangko. Sakali yo den nan lah de satahun kito ai dapek bacando iko. Yaitu di Pondok Lanurul Yakin di Ringan-ringan iko namonyo. Dalam pangangkatan lah de tuanku jo ustazah iyo ai de namonyo. Lah sanang di dalam ai denyo hati lah sajuak de kito lah mancaliaknyo. Iyo sabana lah de barkembang bijo agamo nan di siko. Karano de mangaji lah di pondok tantu bah iman ai denyo kokoh. Labiah-labiah urang de tuonyo sabana ai sanang ai kiro-kiro. Karano seorang lah de anaknyo de manuntuik ai bijo lai agamo. Semoga yo de nan bamanfaat untuak bangsa jo masyarakat kito. Semoga nan iyolah urang tuo Kasadonyo barasil juo manyarahan anak ai dek ka siko. Sabagai oden lah dewek, janganlah jadi iyo ai dek rasonyo. Ya, itulah darilah dalam kisah kini di dalam ai bakarajo. Wah, diliek iyo nan sipi nonton lai batambah rami juo. Nan dari jauah kini lah datang, nan dari hampia kini nan lah tibo. Ai ado ai bana lah banan tuo, ado ai pulo ai banan mudo. Ado lah juo si anak-anak nan unyil-unyil lah manyalek pulo. Kalau lai kandak nan tuo-tuo, tantunyo kaji didanganyo. Dikubak nan iyo lah danyo kulik, samato nan isi lah diambiaknyo. Tetapi kok kandak nan mudo-mudo, tantu bairama nan sero-sero. Kalau lai kandak si anak-anak, tapi dulang hai jo geliang dek kapalo. Kan dibari iyo ai denyo kandak barang sado iyo ai dek takao. Oh, dek nan dek lai lah dek kana buliah pintak saratuih ai dek jo pinto. Inilah dibari kandak agak sapatah lah jo duo. Jo ini ramah sedih memang lai agak maibo-ibo. Namonyo dek badarai iyo ai dek sini aia mato. Namun lah dek takana di kisah lah, kisah lah dek nan lamo. Irama urang Jambi walau irama Muaro Bungo. Irama Batang Hari walau irama nan urang Bangko. Irama lari bujang walau irama ai bungo kebo. Syair lah diambiak dari ai padonan kisahnya tu. Seorang perempuan hidup di dalam ai dek marando. Karano lah suaminyo lah balipek tangannyo dek ka dado. Tingga baranam baranak, tingga lai agak lah di tapi rimbo. Duo anak lai nan jantan, tigo anaknyo nan batino. Satiap lah tiap anak balain nian ai kahandaknyo. Anak nan paliang tuo nak mamintak kuliah juo. Anak nan nomor duo mintak mambali ai Honda Mio. Ai anak nan nomor tigo mintak dibalikan HP Oppo. Anak nan nomor ampek gilo mamintak olato-lato. Anak nan paliang bungsu balain dek pintak ojo pintonyo. Ai anak nan paliang ngenek balain bana yo dek pintaknyo. Satioknyo manangih apak baru nan dipintaknyo. Di situlah bundonyo samakin iyo ai dek tabedo. Di situlah dek bundonyo jatuah ka dalam nasi aia mato. Ka pai mamotong karet harimau manganas odenyo pulo. Ka pai mandulang ameh awak o takuik o dibuayo. Anak ku ditinggal ayahnyo, mak ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, rumah balampu lah indak baminyak. Hidup di tengah dusun, rumah balampu indak baminyak. Pagi turun ke ladang, ai siang turun ke sawah. Malam mata merewa, rumah terkenang maso dulu. Malam mata merewa, rumah terkenang lah di maso dulu. Pabilo anak menangis, hatiku raso ibo. Terkenang maso dulu samaso amak alun jadi jando. Terkenang maso dulu samaso ayah lagi ado. Lah, lah, lah dicari ganti, lagi mengenyang, rumah alun tahu salah dan bana. Anak lagi mengenyang, rumah alun tahu salah dan bana. Minta kapado Tuhan, tabahkan hati kami. Menjelang anak gadang, rumah minta murahlah rezeki. Menjelang anak gadang, rumah minta murahlah rezeki. Menjelang anak gadang, anak paki-paki ka dapek capek lai dapek kaji. Oh, itu iramanyo daripado kami. Oh, urang lainnyo Jambi sasudah kamatian lah suami. Lai baliau lai balagu, iyo lai bahibo ati. Lah ditukuak lah nan ditambah. Tatap juo kan dibari. Kini kito lai nyo bari, lai jo kato nan suci-suci. Danga-dangalah kan bana daripado kami. Lah dibari lah iyo nyo bana. Iyo bana. Lah sekarang lah iyo nyo kini. Irama dalai padang pasir. Iyo jo sanjungan nyo Nabi. Nilai kami iyo nan baduo, kini kan mambari di muko nan rami. Salli wa sallim ya Rabbi. Ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Ya Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah Muhammad lah junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Lah, kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar lah sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah Muhammad lah junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. Ya Maulana, ya Habibi, ya Habibi, nanti kami lah di hari nanti. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Lah, kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Itu sanjungannyo Nabi, kandak ayah jo umi-umi. Sabagai untuak hiburan, iyo walah tu jadi. Lai karano lai lelangan, kini dalam lah mananti. Kini kito lai antikan samintaronyo kini. Lah barubuang ari, lah malam juo, lah laruik malam dipandang mato, sambil bakandak bahibur juo. Padang Pasir Minang itu namonyo, jo pantun surau, jo bungo agamo, padoman hiduik di dunia nangko. Lah kini dunia isuak akhirat. daerah ini, samo dipakai kaduo-duonyo, samo dipakai kaduo-duonyo. Lai ka nan elok pasal niat, nan tarang jalan lai ka sarugo, nan tarang jalan lai ka sarugo. Alah situ juo lai bandanyo dalam, lai bakambuih pinang mudonyo, bakambuih pinang mudonyo. Usah dunia dipaturuikan, lai indak salamat isuak harinyo, indak salamat isuak harinyo. Pandailah pandai mambalah buluah, di dalam buluah rotan lah baduri, di dalam buluah rotan baduri. Pandailah pandai mangaji tubuah, di dalam tubuah insan lah badiri, di dalam tubuah insan badiri. Masalah padi di tangah sawah, dimakan pipi si buruang bondo, dimakan pipi si buruang bondo. Indak bakulik badagiang badarah, hanyo kulik mah samato-mato, hanyo kulik mah samato-mato. Dari Rumbainde ka Pariaman, jalan tarantang lah 3 kilo, jalan tarantang lah 3 kilo. Kalau lah pandai mancari Tuhan, alun dikako alah taraso, alun direse alah basuo. Batang batuah lai jo batang talang, samo bamiang kaduo-duonyo, samo bamiang kaduo-duonyo. Lah bungkuah pinggang nan dek sumbayang, impak musajik bamaliang juo, impak musajik bamaliang juo. Tanah nasi dek uwok lalado, tunggu sabanta buliah nak masak, tunggu sabanta buliah nak masak. Manalah kaji rangkuah ka dado, buliah salamaik lah iduik awak, alah buliah salamaik lah iduik awak. Kain basah lai dibao mandi, sasudah mandi dibao pulang, sasudah mandi dibao pulang. Amal ibadah dibao mati, bini nan kameh dilamar urang, bini nan tingga balaki bujang. Bala lai bala karambia mudo, lai sabalah lai makan lada ulu, lai sabalah lai makan lada ulu. Bakaja-kaja ka pintu sarugo, tukang silawat nan paliang dahulu, tukang silawat nan nomor satu. Lah jadi rasonyo dari kami lah baduo, hai, ibarat baladang dalam laweh lah tarambanyo. Ibarat lah bajalan kini lah balakilo-kilo, kini lah balakilo-kilo. Pandai lah datang beko latiah lah taraso. Dari ampu ka kilapeh ka puncak kapalo. Kok paluah lah bacikiran lai tarabik di dado, tarabik lah di dado. Oh, lalai deko tadi lai nyo kawan pulo. Oh, lai bagara pulo, oh, tantu lah danyo kami kini lai balagara pulo, tantu lai balagara pulo. Sakali di sinan lah, sakali lah di siko. Ujan jo paneh babalasan lah biaso. Biaso lah di kito samo tukang curito, samo lah tukang lah curito. Iko panyakik gadang tajadi di mano-mano. Panyakik gadang sumber datangnyo dari Cino. Ibah bilanyo pitih indak tantu lah bakarajo, indak tantu lah bakarajo. Iyo lalai, oh di mabuak angan-angan kawan. Oh wakan pangananyo mati dek hayal-hayal, iyo arok-arok juo, dek nan arok-larok juo. Lai bahabih pitih indak tantu lah bakarajo. Hai, di rumah bini lah lego pego lah dibuweknyo. Ado nan mandakek manggawik dek lai kapalo, lai manggawik lah dek kapalo. Dek lai ko pituahnyo dari kami nan baduo. Siapo tagak di pintu, dek kami lah ka talando. Gara-gara lai nyo kami sarik-sarik lai basuo. Kacimpo pamenan mandi, kucika pamenan kato. Tapi tata jo patitiah lah di akhir lai curito. Lah diisok rokok GP, dibali rokok Masko. Nan disangko bamain HP. Sakiro baliau lah manyoslop.